Nagira nsabe umushikiranganje w'ubudandaji ku vy'ukuri rushinga ibiciro. Ibi bintu vyo umuntu aryama akavyuka agira ibiciro uko yishakiye, ibi sivyo. Mu bisanzwe ibiciro bigenwa na leta, akavuga bati ibiciro ntarengwa nibi. Abahiganwa bahiganwa baja hasi, ntibahiganwa baja hejuru, bahiganwa baja hasi. Muga kubera umenga ubushikiranganje bw'ubudandaji ivyo ntavyo bubona, abantu bose aravyuka akagira igiciro ashaka. Ibiciro ingene bishingwa, baraba wakoresheje angahe kugira ico kintu ukironke. Niyaba inkoko, kugira ngo ibe inkoko ishoboka, uraba amahera yashizeko gushika igere gushoka, uravyo yashizeko ugaca umuha inyungu. Niko twaharuye ibigori. Ibintu bakura hanze, ubuze amahera bigugwa, umuntu yunguka angahe kwijana, agacaza. Mu bisanzwe baba bashigize ibiciro bati fer à béton ngaho izogugwa ya, kuko urangura kuraya, inyungu naya, ugurisha ya ntarengwa. Abahiganwa rero hariho uca avuga ati jako nunguka 10, hako nunguka 10%, reka nemere nunguke 8% kugira babigure n'ingoga subire kurangura. Muga kubera atabiciro rero bihari ntarengwa, abantu bigira ivyo bashaka. Umunsi umwe naraciye hariya ku Muheto uva i Bugarama, dusanga ikiro cy'inyama kigugwa 15,000. Hanyuma bukeye canke umusubira aje kuraba, hari kuwa gatanu, kuwa gatandatu asanga ikiro kigugwa 18,000. Aca mubaza ati hahindutse iki? Ngo idolari ryaduze. Iyumvire, mukorora inka bakoresheje amadolari angahe? Iyumvire nk'ivyo, umenga umuntu wese aribako, umenga nta burongozi bw'igihugu buhari. Ubu rero ubutegetsi bw'igihugu butegeza kubaho, kuko ubutegetsi bw'igihugu n'amategeko, uburongozi buhagarariye amategeko. None rero nsaba ubushikiranganji bw'ubudandaji bitarenze iminsi 15 mutwereke aho mugejeje mushinga ibiciro. Mushinga ibiciro, mutavyemeye ubwo bushikiranganji tubufute, tuze tuvyikorere mu kibanza cavyo, kuko biramaramaje. Ni ingwara imaze igihe, narindiriye ko ari uwo kwibwira ngo ayitorere umuti, vyarabuze. Mugabe turashobora kwigirira umugwi ukabikora, mugu uwo mugwi uzoca witwa ministere y'ubudandaji n'amahinguriro, kuko umuntu wese yishingira ibiciro uko ashaka. Ibi rero ntidushobora kuvyemera. None uno munsi ngende kuvuga ngo ikiro c'inkoko kigugwaya, ata muntu yabiharuye? Nivyo bari bajejwe. Ubushikiranganji bw'uburimyi n'ubworozi sibwo buca kuvuga ngo ikiro c'ibigori kigugwaya. Baraba mbega kugira uronke ikiro c'ibigori bakoresheje amahera angana iki, kugira uronke inyungu ingana gute. Rero nivyo vyatumye rero n'abagwizatunga mu Burundi bakora uko bashaka. Hariho aba barangura bo hanze, umwe wese ashinga igiciro ashaka. Bishika gute ko umuntu ashobora kunguka 100%? Bénéfice maximum ni 15%. None kubera ko ushaka kunguka 50%? Ivyo rero ubushikiranganji nibwicareko. Aha rero simvuze ngo muze muryame, mushikiranganji uranyumva, ijoro n'umurango. Ubu hatanguye kuboneka abakora gushika bugaca. Namwe nimugira iyo exercice, muvuge muti twiha, je mvuze 15, 10, muvuge muti twahejeje imbere y'iminsi 15, murarako mwirigwako gushika muheze vyose, mubiheze umwanya mutoyi, turabe ko mushoboye gukora programme.